Bonsoir mes amis, salam alaikum. Toujours le 20 décembre, et je vais vous faire une vidéo parce que تعرفوا كيفاش راهي تمشي les organisations des droits de l'homme en Algérie باش تفهموا كيفاش مخلطة الدنيا هنا دايرين لا كوفرتور تاع لي دروا دو لوم وراكم تعرفوا كيفاش هدرت لكم بليزيور فوا قلت لكم حنا لي زورغانيزاسيون هادو تاعنا c'est des organisations qui ne sont pas là pour défendre le peuple algérien, le citoyen algérien. Non, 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 non. Ils sont là pour se faire de l'argent et en même temps de s'attaquer à l'État algérien et de vouloir le déstabiliser. Je vais vous donner une petite preuve. La radio, في الجورنال LALAD réclame la dépénalisation de la migration irrégulière. فهمتوا؟ Ça veut dire ما نحكموش على الحراقة هذو parce كاين قانون يا لوا الناس اللي تروح تخرج من التيريتوار ناسيونال par n'importe quel moyen sans passer par les postes frontaliers بالكوارت c'est une infraction. C'est une atteinte à la sécurité de l'État. خارج من ما عندناش وراك رايح ما عندناش واش راك مدين ورايح حاكم البوطي ورايح دونك ليطا دارت قانون ما عندوش بزاف عنده واحد 7 او 8 كيشاف بلي الناس ولاو شنو راهم يحوسوا دار لي لوا قالت لي يحكموه il est fiché يرقب عند الجوج ils ont été relâchés روحوا تشوفوا لا سي دي جون اللي يحكموهم في الحبس يروح عند الجوج سي نورمال اون في كومبون قالوا على كيفاش رحت اعطينا معلومات شكون اللي شحال خلص وين راك رايح وكلش ومن بعد عطاهم دي زاموند وطلقوه هاي لا كي نفو با ريسبكتي لي لوا الجيريان نفو با يقول لك نو اللي تحكموا حراك ما عندكمش الدروا ديروا له ان بروسي فيربال وما عندكمش دروا تهضروا معاه وما تديوش عند الجوج هاي ماشي هادي كنرحم الله ديك دوكا هادو اسكي فو لي ريسبكتي هادو فرانشمون راه هضره للناس على الله على لي سيتوايان لي محظورين بار لادمينستراسيون par les services de sécurité, par les abus de pouvoir de certaines autorités. Et là, on est d'accord ici, on en a encore. Mais ومن بعد نهار يروحوا حراقين يموتوا في البحر سي ليتا كي جوجي il n'est pas jugé par la justice il est jugé par l'opinion publique مساكن ما لقاوش الخدمه والحكومه هي اللي دارت لهم باش كي راحوا ضحوا وماتوا شوفوا كومون يعني باش تشوفوا مع الشعب تاعنا كيفاش حال انا جوستومون كي نقرا دي تروك باغي vraiment le sang me monte au cerveau franchement يا جماعه يبان يحبوا يوريو رواحهم pourvu la presse تهضر عليها هذا ما كان هذا pourvu la presse تجي تسمعهم يقول اي رانا on est là نزيد نقرا dans le journal تاع الوطن le journal تاع الحراك le constat alarmant de Louisa Hadi هاي هذيك انا كيف ما عندها حتى باكي ما عندهاش aucun militant ils n'ont pas pu يروحوا يديروا لي زيليكسيون تاع لي ميري ني تاع لابيان هاكا تدي بلي كوطا كان يعطيها رب الجزائر بلي كوطا يعطيها 6 حتى 8 6 او 8 بوست تاع في لابيان كانوا يبومبيو نهار شافوا بلي خلاص جا البريزيدون قال لهم خطيوني انا je ne mets pas des élections, je ne mets pas de soucis. لقاو ما عندهاش وسي فري ما يقدروش يلموا لي سيناتور ديجا و chaque fois pour ne pas disparaître تبقى يهضروا عليها الوطن يعطيها لا بارول وتقول لك لا سيتياسيون على راسها وحنا رانا دون اون سيتياسيون en Algérie qui plus que bien
Et l'Algérie s'améliore de jour en jour. في كلش. نتحسوا بالامélioration en Algérie نتحسوا. واحد شوف غير باش كي يبان قال راني هنا j'existe encore. وهما لي ممبر دو سون بارتي جاو ينحيوها باش ينحيوها يديروا لها le retrait de confiance. Et ça a été bloqué au niveau du ministère de l'Intérieur, je ne sais pas par qui. Donc c'était juste pour vous informer à la situation où ils font n'importe quoi. Une ligue des droits de l'homme qui garde les droits de l'homme. Les droits de l'homme, y compris celles des femmes, parce que le droit, il n'y a pas la ligue des droits de l'homme, la femme. La femme c'est un homme. Et qu'est-ce que la ligue des droits de l'homme, elle s'occupe aussi des droits des femmes. Jamais on entend parler. Jamais on se pour le citoyen algérien. Jamais. Il y a des futilités parce qu'ils bêtent. Pour qu'on les invite dans certains plateaux, après ils font du trafic d'influence, qui disent à chaque fois la télévision, il y a ce que là, je ne sais pas qui. Allez, salam alaikum, à bientôt.